Yesus nasantu dosudena nadok dok nak dosa nak tuau riko dong aku marhato poton Yesus kutu aku ditobus mau disesa Tuhan doakan dosaku nang ho aledo ngadi tobus nang ho diau dona mena naso nang dorong aku mangolu nang magen di Yesus awon diri burnitano nang las niroha dan damod damena rumah rohakon disesa Tuhanku doakan dosaku nang ho aledongan ditobus nang ho. Saleleng oditanon patigong maroha paingot-ingot patokok nidok nidebatan bolok ton sian rohami lembut nasoture alai nasiak Tuhani ramoti masude. Yesus do Tuhanku si hokop awon ibana doha posaki tangan anagogo manogu awon patogu audilakaki Tuhanku tokong sumaringon
niarihu puji goarmi di batana soka si para siroha si tolu sada nama diai di batana soka suru-suruanmu salut marsama pasangan tupami akan abadia rodu adopanmu memuji-muji salelenai. Amin. Maulia de dokabuna di debatan abasari sai puji madenggan pasana nasamar pasodani o Israel gir endehon maasining rohanai nasoheyamar parujungan saleleng nileleng nai amu pino parni